Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 1 mac, 2019. Kobi 18 ailé aif nogoijjó. Aró hoddin anik ait fare, mac furaite furaite, 19 lekíte lekíte adot ói zaibogói. Tóile aziya ekkán ciz ainní, ziyán niki, yiántu hoddin dóri Bormar hókumote beci intarviu beci cúru goijjé, Bormar de asé TV olayó beca beci intarviu ókkol gorá cúru goijjé. Tóile hínottú kissú añí ekkán ciz ainní. MCN or mazé U Khin Ri buli hoóde, zibá niki Lawakar immigration or zimmadari goijjíl de, sobse boro ze 2010 ot, 11 ot, 12 ot híya de asé, tar hókum solil de immigration or mazé, hé sular mazé uggúa zibá U Khin Ri buli hoó, hítar kissú hotá ainní, fiañçaibólla, MCN or mazé de asé, fiañçaibólla buli te aiccé, sorkaror fonti goríyore aiyé de uwá. Tóile ehón honó te zimmadarit nái, yar baade no, tar hañsé hísab fottor asé de no né, íte kimoti asé. Zimmadarit no táile ki óiye, íte hoói fare Arkanor hon mamela hoddúrot mazé cáñ óibo de yián. Lekin hítattu íte kobi hók hoó, kobi nahók en hoówa. Toi kissú din age, yiántu dóro na hoddin age, RFA mazé uggúa boyan diyé, boyan íbar mazé hoódde, Arkanor mamela keéngoillé fol óit fare, yián fusár goijjé ar mamela yiánor mazé hoóde manúic hínoré dec sára de thíkana sára banaiyé de, hókumote yó baza no duwa, thíkana sára taráre bana giyé de. Hítarattú manúic hínottú beci issá maincóttu hóde giya aiccíl age, Tungkok cú aiccíl. Híin lofélaiyóre hóde sída taráre white card dóra diyé. Híin tar amolot mazé uwá. Hóde Tungkok cú aiccíl, hóde híin lofélaiyóre, híin loféla giyé, hóde white card dóra diya giyé. Endila endila hóde beci ókkol asé. Hétalla buliyóre tará ki ói giyói, héng white card húdda loféla ya hóde dec sára ói giyói. Tará hóde dec sára manúic héng hoór. Kissú din age zibá giyar mazé dekkíl, ibáre U Khin Ri hóde, dahá zadde fotór mazé ibáre RFA mazé íte ceiña goijjé, hotá iín. Baden hoddin bade ítar woktot táite, horaktot, hítar duwor soille de ottót Ruáingga eçé tutúle nái en hoil. Tar duwor, tar zeéñtte doura soille, héeñtte ekzon Ruáingga dó eçé hóde nái. Eçé honó musolman zati no aiccíl éinla eriya. Toi ehón zaiyóre mazótti íte boyan goijjé de ibá kessú hóde taráttu beci issáttu aiccíl. Héinla boyan goijjé RFA mazé. Aziya giyar mazé MCN or mazé talla kessú hotá ainné. Tokoriban 40 minit, 50 minit híinoré boyan goillé, ín bekkún añárar babote hoiyé de hétalla buliyóre. Boyan goillé dui tin hóndo óibo, 40-50 minit bula keéngorí lamba goríba. Dui tin hóndo goríyóre goríyum incálla. Héçe bútore gommán ziyán añáráttu zoruroti ciz asé, yiánoré añára onoráre fúnaiyum. Tóile ki hoódde? E loiyóre, Mog bagi e loiyóre, ARSA loiyóre hóde honódin maramari noóde. Ítar hotá. Yar baade ki hoór? Ruáinggare, Ruáinggalla buliyóre, Bormare tin kisimor, sair kisimor hóde genocide, ethnic cleansing, hóde arekkán keén, crime against humanity hóde, endilla endilla sairgán duniyar mazé doñr doñr genocide asé de, sair genocide sual, sairgán hóde Bormare lagaiyé. Yiánolla ki bol óit fare, ki nuksan óit fare Bormar mazé, iínolla kissú hotá hoiyé. Tóile EU edde OIC e kucíc goríyóre 65tán dec loiyóre uggúa komiti baindé Bormalla. No? Kucíc goríyóre kissú din age. Tóile itar hotá oddókani gottú loiyóre ainní. Yar baade hoódde, goto háfta anik age, Disembor macót eriya, Disembor macót hóde 28 miliyon thiañ, 154 dec, 28 miliyon thiañ mumikká Ruáinggalla karuwai gorí buli hoi, yá uggúa komiti, yá uggúa appui Ruáinggalla karuwai goríbo, Borma hókumotoré fásaibó. Iínolla ki saf óit fare Bormar mazé? Óibo né náki noóibo? Yar baade hoódde Bormar palimentottí Ruáinggallai, Ruáinggar fáisala yián gorí nofaribó hoi juab ke diyé. Iín hodún hotá ainné. Ar mumikká bout dhoilla dhoilla asé, ítar hotá iínottí. Mogor híte uggúa riyel Bormar mazé de asé immigretionor boro accíl de hétalla buli óre Kiri, Kiri hoódde íte eriya, íte kissú, ítar bútore hákikot asé, koumor hákikot. Te hétalla tattú interview tuwai tuwai lodde. Inor bútore añárálla kissú zoimmé de hín de asé aññí onoráre hoiyúm. Aró bec asé de hín dusára dusára, tesára tesára hoiyúm. E loiyóre, ARSA loiyóre maramari no de, hode duní zone Arkanor borderot mazé táke, Arkan, India, Banglar borderot mazé táke, tará tará maramari no de, tará ki gorédde, hode Bormare nuksan goríbolla kucíc gorédde. No? Bormare nuksan gorí, ítarar hókkan ítara loito saádde, duniyar mazé nuksanor duara hók loi no fare. Tóile boiyóre mosala gorí luwa fore, héndilla uggúa hotá ariya, lekin ítara zodi boibolla no dhake dóile nuksan gorá fore. Yián. Tará zodi boibolla no dhake dóile nuksan goríyore buá bafare mojburir sáte. Toi e de Rohingya thaimot maramari no de honódin, en hoódde óile, tóile tará tará ettefak asé, Arkan yiánor mamalar mazé en hoódde, héndilla uggúa háwa asé, óite fare tuáñra tuáñra ettefak óiyore de asé, yiánore kiccú goró goi, héin loi cíkai dedde, héndilla óile óit fare. Mani, Arkanor army Mogiriya, Rohingya thaimot, ARSA, Rohingya thaimot ARSA zibá asé, tóile Arkan Salvation Army, ibá loiyóre hode, Arkan Army loiyóre maramari honódin no de. Mani tará tará ettefak asé, toi Borma hókumotoré nuksan gorédde híkka buzar, uáno buzar fóti. Tuáñra tuáñra zodi ettefak asó dóile, tuáñra duní fatiye miliyóre maró dóile Arkanore, Bormare sáçai faribá, endilla yó kissú hoódde asé. Lekin híyan añárálla buliyóre óite fare munaseb noór. Kiyólla munaseb noór de, añárar mamala er fóti noó. E zettór mazé ere de asé Mog Taironsa bútore goni félaiye. Moigga Taironsa buli hoór. Te añárar to honó Taironsar bútore no goré, añára zulum háiyi de. E honó zulum háiyore uiththé de no. Kiyal gora foribó de. Añára zulum háiyore uiththí de, Arkan Salvation Army. Arkan Salvation Army namudda izzot se, nami ani izzot se dóra fore. Kiyólla Mogore marer, Moge añár Rohingyare maijje, híyan ze ka goijje dóile añí talla. Hotá endilla ekkán, ek dofa Doctor Zakir Naik sábe ekkán hotá hoil. Duniyair mazé bála ham goré de hítarare zodi hóraf manúic boiyóre, hoiyóre zodi listot tuli de dóile, añí hínor fóti en hoi. Íbar mukotte. Yó zodi hítara bála ham goré de yián añára dekír, hítarar fóti, hítara zodi hóraf buli honó dóile añára yó tarar fóti. Añára yó ítarar fóti. Tóile ekkán ciz yián beci zorurot asé. Hítara añárare ziyán cíkai der, añára yián goríbolla nái. Añárar mamala duniyait uiththé de yián tú fana gorí dibolla, tará yián gorór fán ladde. Mani duní fatiye, tuáñra tuáñra gom asó, miliyóre Bormare nuksan goró na, éilla cíkai der de óit fare, éilla yó tar hotáttu neele. Lekin kiyá ite uggúa immigrationor dhoóñr accíl de manúic, lépara no, lépara óile de dure, dhoóñr bout uore. Toi hé hísabor uore híte yián cíkai de, tuáñra tuáñra hoijja no bazo honódin, Arkanor mazé maro. Marile Rohingyar mosala ore unti de asé, añára bagir lisot zaiyum boi. Yián mazé mazé hotá iín ite hoói der uo dode. Bana ARSAr hotá tuli aiyér, ARSA, Arkan Salvation Armyr hotá tuli aiyér, ho, baade na. Kiyólla tuli aiyér de yiánor hotá báfito sailé, añára de asé, duniyar listor mazé, duniyar bát háir, duniyaolar modot háir, duniyaola ókkole añárálla faáth bañder, duniyaola ókkole añárálla sistem gorér, híyan bigeçai dibolla buliyóre añáráre de asé uitarar fóti join óito hoódde, endilla yó ekkán sistem asé. Lekin añárar gine acá gorír endilla sistem yián nogoríbo ite dahái der dóile yó. Híyar baade ki hoódde, tin dofa. Hoódde tin dofa manúic loi zaibálla buliyóre, Oktoborot goijjíl, Novemborot goijjíl, Disemborot goijjíl, endilla endilla hoódde dui dofa, e bosór, ebarot mazé udda 2019ot goijjí de ibá hoódde tin dofa. Ebbar hoódde 2000 leer diyé, héçe 278 zon faiyé. 8000 leer diyé, héçe 441 zon hozom faiyé. Ya 6000 leer diyé, ya 22000, 22500 leer diyé, 681 zon hozom faiyé. Bormar mazé manúic fade eto zon. Baforé no fa, fuaré fa, fuaré no fa, dadaré fa, dadaré no fa, sasaré fa, sasaré no fa, maaré fa, héndilla ya. 22,000 maincór mazé 641 zon bóle. Toi iín e hálot mozin na Bormar héçe de asé manúic aái faribó, na Bormar mazé manúic, Bangladecót ziín thuabri óiye, iín hodó manúic aibó. Kiyá? Itará 8000 mazé 400, 500 fade, hé mozin hodé taráre aibálla bóli ere hoilé, hodé itará no aiyé, tará aiyó inna no. Toi aiyó inna no de kiyólla yián no hoór. 8000 mazé 400 hodé lis faiyé, hodé no aiyé. Yar bade 2000 dil, hodé 200 fail, iíno no aiyé. Ya hodé 22,000 diyé, ere 600 faiyé, 681 zon no hodún faiyé, híino no aibó. Tóile hodé manúic de ana no óibo, aá no óibo. Hodé aá no óibo de óibo de ere, manúic aá óite de no óite ere, mazé arókkan hotá asé. Arókkan ki hotá asé hoilé, Mondur dhoine manúic no dibar hotá, no? Manúic no dibar hotá, iín hoçé óiye de, MOU goijjé de, MOU mazé de asé, UNDP edde, UNDP edde UNHCR loiyóre MOU óiye de, Bormar mazé, no? Héçe hoódde ki, hoódde decóittar hotá fúniyóre baade gorí faribí de. Decóittar hotá fúna bóille, decóittar hotár mazé hoódde Mondur dhoine kéince ziyán, Mondur dhoine hoódde doriya hañsa ziyán asé, yíanor mazé manúic musolman di no faribí. Tóile hoódde uitarár tolor mozin, duniyalar tolot zar zar zagat taré taré gór bandiyóre foóñsai don. Héçe UNHCR or ham ki, hoódde hítararé fron goron, ékule far goron, UNDP r ham ki, taráre tótare gorí don, taráre ekka mozbut goríyóre kessú hána loi fina loiyóre mozbut goríyóre taráre ekka sistem gorí don, tótare gorí don. Toi UNHCR or ham óilde far gorai don, dui faáti dui dilla ham. Hoódde decóittar abas fúniyóre decóittar hotá mozin gorá foribó. Decóittar hotá óile ki óiye? Decóittar hotár mazé hoódde Mondur dhoine decóitta ókkole hoódde manúic eri di no faribí. Héçe manúic zai no faribó. Te héçe manúic di no faribí en hoilé decóitta yían no maner de óile, manúic ún unte aiyó inna yó no de óile, saiyó hoto dóilla. Decóitta yó no maner de óile, manúic ín zodi intu aiyó inna yó no de óile, 10,000 mazé 200 far de óile, ar MOU to endilla asé de óile, tóile manúic ín ki óibo? Hoda acá gorí 2019 or mazé ezzon udda aibólla kamiyab óibo de yían biccác gorá no zar. Waki ói, yíanor mazé honó ki nái, bec kom nái. Añára yó añára zaga zai no faile kittú zaiyum, zaga to héñte no zaiyum, zaibar somot kamel gorí beggún loi zaiyum. To héñte no zaiyum de eçe hotá roiye. Héñte no zaiyum de eçe, añár gante asé, añár farade asé, óite fare añár gór udda asé. Añár fara yó asé, óite fare añár gór udda asé. Lekin Hainda farar mazé fañs fara, Lapu gomor mazé 50 fara, yíanor mazé ata hañsá aró 50 60 fara, iín de beggún nissú naboi ceththa gorí félaiye. Añárattú ki gorá foribó de? Añára mosala tulíyum de yó yían loi. Zaráttu gór duar asé, tará zaibolla kucíc gorón nan, añárálla bóli beakkoli, kiyólla, añára supom pom gorí ore táikki de, añára mili juli táikki de, hétolla. Duk dorot beggúne fóñti faiyé, kiyótti fare, kiyé honó hom no fai, beggúne faiyé. Hétolla bóli zaibar somot uitar gór yían uitare foóñsai dibolla, íte uitar górot zai fare fán, añárattú kucíc gorá foribó. Hainda fara hoódde yíanoré gíra di félaiye hókumotor kompáun bandiyóre. Cuezar mazé de asé agagura Hindu ókkolor gór bani di félaiye, Mogor gór bani di félaiye, mane Lapu gom hoódde eçe agagura gór bani di félaiye. To manúic hínor háir hálot buzíyoré, ya eçé ziínoré gór asé, hítararé age loi zaibói goi dóro. Hítararé age loi giyé dóre, tará zodi gór duar asé, kiyór eçé endilla asé, kiyór ondilla asé, manúic hínoré agortí téliyóre uikká gorí dito, tará sombotti, añára to tarálla yó bafi zagói. Manúic hínollá becók bafonor bicí zorurot asé. Kiyólla nizor koumolla nize zandir, nize koumolla nize matir, nize koumolla nize age baribólla kucíc gorír, endilla tuáñttú yó onor bicí zorurot asé. Yar baade asé de hín, dusára fistár mazé fúinno behétor óit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.